ni ma ynghylch y defed. Mae'r gystadleuaeth gyda Charles yn mynd yn ei blaen o hyd dosbarthiadau enfawr fyna, ond ni wedi cipio draw at y defed Jacob fan hyn. Bryd unigryw iawn, ond mae menyw da fi sy'n deallu stwff. Margaret Lloyd-Jones, neu Margaret David Jacob, fel mae ambell un yn nabod chi. Dyna fo. O Lanrwst, wrth gwrs, wedwch rhywfaint wrthai am y bryd unigryw hyn. Maen nhw'n hen fryd a maen nhw'n cael, mae yna sôn amdanyn nhw yn y Beibl, obviously. Ac maen nhw, oedden nhw wedi bod ar un adeg, oedden nhw wedi mynd yn bryn iawn, ond maen nhw wedi cynhyddu rwan ac mae yna lot o bobl yn cadw nhw. Os edrychwn ni ar y dosbarth sy'n ma'n cael ei beirniadu ar hyn o bryd gan Gavin Haworth o Swydd Efrog, beth fydd e'n edrych amdano fe yn y bryd yma? Wel, yn gyntaf da chi'n edrych am yr confirmation. Confirmation y ddafad. Hynny yw, y cig, oedden fi'n gyhyrog. Dyna fo, yr confirmation yn gyntaf, a wedyn mae'r gwan yn bwysig hefyd, achos beth da ni'n licio yn y society ydy cael y gwan yn 60-40. 60% win a 40% yn di. Reit, felly mae'n ffafferodol pan ych chi'n mynd o delfryd. Yndi. A wedyn y cyrn wrth gwrs te. A mae cyrn pert i gael dyn nhw. Oes. Nodweddiadol iawn o'r bryd yma. Yndyn, mae yna rei fo 2 a'r lleill efo 4. A beth yw'r gwahaniaeth? Pam bod rhai a 2 a rhai a 4? Just gwahanol fryd yn yr diadall, yr Defed Jacob ydyn nhw. Dyna pam. Ond dos dim os rhai beirniad a blas am 4 corn dros 2 neu jyst erbyn? Oes. Mae o yn fy hun, mi fyddwn ni yn bridio, a dwi'n dal i wneud, bridio rei 4 corn. Mae o'n fwy o challenge i bridio rei 4 corn na rei 2 corn. Ydy fi? Ydy. Ac chi'n gweud fyna, maen nhw'n hannu o'r dwyrain canol fyna, cyfeiriad Beiblaidd at Defed Jacob fel mae'r enw bron. Ydy chi o'r Beibl. Siwt maen nhw'n ymdopi a bod fan hyn yng Nghymru de, achos mae'n dirwedd, mae'n hinsawdd. Ydy, maen nhw'n managio'n iawn ar y tirwedd sydd gennym ni yn Cymru. Achos dyn nhw dim Defed Ucheldir i nhw, mae'n gwirionedd. O na ci, maen nhw'n rhoi nhw ar y mynyddodd uchel, ond maen nhw yn cael ei magu ar yr Cia ac hefyd mewn parklands. Ond Margaret, fi'n gwybod siarad o'ch chi'n gynharach, chi wedi dangos yn y sioe fawr yma droion. Mae'r Defed Corniog, mae'n dod amdano ni. Ydy, maen nhw. Maen nhw'n gymeriadau hynny, maen nhw'n rhoi bywiog. Ydy, maen nhw'n rhoi bywiog yn tydyn. Chi wedi beirniadu, chi wedi dangos a chi wedi beirniadu. Os ydych ni ar beth mae'r beirniad Gavin Haworth yn neud ar hyn o bryd, beth fydd e'n neud nawr? Beth mae wedi gael redeg yn rhydd? Yndi, mae o'n chwiliad rwan am yr un hefo confirmation gorau yn fanna. A beth sy'n mynd i daro i lygad y beirniad. A wedyn, mi wneith o'i dechrau i sortio nhw allan, a mi roedd nhw yn y categori lle maen nhw i fod. A chi'n sôn fyna am confirmation, yr cig wrth gwrs. Ia, y cig. Ond mae'r bryd yma mor nodweddiadol am y marciau, am unigryw yn tydyn. Odi hwnna tensiwn weithiau hynny yw? Odi'r beirniad yn mynd i fynd am y marciau yma, os yna ffafrith ni, odi fe'n mynd fel beirniad, da chi yn mynd, da chi isio y ddafad neu'r oen neu beth bynnag wedi farcio'n iawn. Mae hynna'n bwysig ofnadwy yn yr defed, yn y breeding, yndi. A mae'r beirniad wedi rhannu'r dosbarth yn ddoi mae fan hyn, efo'r gweld bach mwy ohonyn nhw ar wahân. Diolch eisiau gadael nhw i gyd fynd o ddaru halters, nes, obviously, mae o wedi geid i feddwl i fyny, efo'r hynna mae o wedi mynd i fewn yn ôl i'r pen i fancw, a wedyn mae'r rhain yn mynd yn rhydd wan, a wedyn eith ollwn rhain yn rhydd, a wedyn mi gan nhw i gyd i lainio i fyny, a mi neith i feddwl i fyny o 1 i 6. Mae tipyn yn edrych ar y rhai sy'n blaen ni nawr yr ail hanner y ddosbarth o'r petai. Wy'n hyrdod i nhw, mae tipyn o waniaeth maint. O ia, wy'n hyrdod. Yndi, wel, mae yna rei wy'n wedi geni yn dechrau mis Ionawr, a ella bod yr oen bach yna, a hwnna, yn oen bach swn i ddeud, wedi enni yn
February neu mawr mis Mawrth. Falle bod e'n llai, ond mae'n llai. neud i farc yn dyfe. Mae'n... O, mae'n eitha dyfyr i fath ar lle. Allu weld y hwrdd i weld, mae'n eitha ystybnig fyna. Ond ta waith, tra bod y beirniad wrthi yn rhannu i ddosbarth yn ddoi, newn ni adlu am y tro gyda David Jacob, a ddewn ni nôl i gael y cystadleu, i gael y canlyniad yn y man. Diolch yn fawr i chi, Margaret.